Bist in protte oan it klussen? Jawol. Mei Romke en Henk Jan wol. Soms is even sleutele, karburateur even skjinmeitsje en sa. En meastal mei Romke binne we wol mei oare brommers beuzich. Ik hie earst in sitminne, dy ha ik juster ferkocht. Dêr wiene we ek wol mei oan it prutsen en sa. Mar wat fynst der sa moai oan dan? Ja, it sleuteljen en it riden. Jim hawwe ek deselde hobby. Hoe binne jim hjir sa by kaam? Ja, ik troch myn heit wol. En ja, sels fûn ik it ek wol hartstikke leuk en sa. Dus. No, it begûn in bytsje by Feike. Toen fûn ik it ek wol moai hoe hy dat dan die. En it sleuteljen en it riden. En toen bin ik ek wat mear nei filmkes op YouTube gean sjen. En toen fûn ik it sels ek wol wat. En toen heb ik dizze fûn. En toen, ja, toen bin ik wat mei Feike west te riden. En ik befoel my wol. Mar gewoan de beleving, de snelheid, gewoan mei syn allen. Ja, it hartstikke gesellich. Dy scooter dêr is fan my, mar. Mar dy scooter is fan dy, mar hoe âld bisto? 11. Oh. Mar 11 en dan in scooter? Ja, ik hie ek wol folle mear brommers hân, mar. Oh. Dy ha ik toen wer ferkocht en sa. En toen ha ik dy fan Feike oerkocht. Oh ja. Feike is in bytsje de handelaar. Ja. Ja. It measte spul komt fan him, ja. Ja? Fan wa hast dat? Ja, myn broer en myn heit ek wol in bytsje. En dyn âlders fine it goed? Ja, myn mem is der net fan, mar myn heit dy tinkt wol fan, dy seit soms wolris fan, ja, gean lekker gesellich te riden. Ja, de kick, de snelheid, alles foarby sjusen, dat der ek wat achter omheech komt en sa. Dat is wol moai. Ja, en de minsken binne der ek wol bliid mei? No, dat net altyd. Mar Nee? moat einliks even in lân hawwe, wêr't in maislân is even wêr't ik even krasse kin. Mar wis doch it wol fan de minsken, doch it net sa lang mei dizze, want oars wit ik it wol wer. Ja, wat dan? No, dan stiet de plysje hjir aansten wer. Ja, ek de snelheid en ja, it riden en de bochten. Altyd spannend de bochten, mar dizze rem binne net hiel goed. Dus, Nee? Nee. Soms dogge we wol ris in pauze, in stopke. En dan prate we even mei elkoar hoe it gong en dan gean we lekker fierder wer. Ja, allinnich hoe it gong of binne der noch mear ynteressante ûnderwerpen? Ja, we prate wolris wat oer wat we it wykein ha dien en sa. Fyn ik ek altyd wol leuk mei syn allen. Ja? Ja. En wat dogge jim it wykein dan? No, we gean meastal altyd wol nei de keet en soms prate we wat ôf. Ja. Dat fine we wol leuk. En froulju? Ja, froulju, ja, it giet wol bêst. Ja? Ja, ik ha net ien, mar it komt wol. Jawol? Ja, we sjogge it wol. Hoe it ôfrint. Do fynst it al aardich ynteressant, sis mar. Ja, ja, ja. De hormoanen binne earne wat te gieren sa yn de linte. Ik let der net hiel erch op, hear, mar soms. Sjochst al wol wat leuks? Ja, ja, dat wol, ja. Ja, hjir yn Wommels? Ja, ja, soms wolris, hear, mar net altyd. Nee. En dy oare jonges? Ja, dat moatst hun mar even freegje. Dat witte hun it bêst, tink ik. Net hiel goed. Nee, hè? Nee. Hoecht ek noch net, hè? Nee. Hast noch wol even, jong. Ja. Ah, dit is myn freondin. Is dit dyn freondin? Ja, myn monster. Oh. Nee, ik bin der net sa mei bezich noch. Nee. Brommers is folle leuker. Ja. Gjin tiid foar no.